Lub sij hawm caij nyoog hnub ntawd thaum Nyiaj Keeb tseem nyob rau hauv yawg Yaj Yig lawv lub zos, thaum ntawd ces yawg Yaj Yig thiaj li txawm sab laj mus txog rau puag nram ib tug kwv tij. Ces tus kwv tij uas yog tus txiv ntxawm ntawd txawm hais rau yawg Yaj Yig hais tias, Ub, yawg Yaj Yig, yog hais tias muaj tseeb li koj hais tiag no mas txhob poob siab. Tam sim no txiv hlob Nyiaj Keeb tseem nyob rau hauv peb lub zos no nws tseem tsis tau mus, mas koj mus thov txiv hlob Nyiaj Keeb pab, nws yeej yuav tsum pab tau xwb xwb li. Thaum ntawd yawg Yaj Yig thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ub, muaj tseeb li ntawd thiab los? Ua li txiv hlob Nyiaj Keeb tuaj txog hauv peb zos no thiab los? Thaum no tus kwv tij ntawd txawm teb hais tias, Yog los mas, koj cia li tsuag tsuag mus tsam ib ntsis ces txiv hlob Nyiaj Keeb ho tawm mus lawm thiab. Thaum ntawd kiag xwb ces yeej tsis hais dab tsi ntau li lawm. Yawg Yaj Yig cia li sawv tsees khiav si tuaj txog ntua rau puag tom yim kwv tij uas Nyiaj Keeb los mus so nyob rau hauv nws lub tsev. Tag kis ntawd ces lawv nyuam qhuav noj tshais xwb, Nyiaj Keeb nws twb yuav tawm hauv lub zos no mus lawm thiab. Ces lub sij hawm thaum uas yawg Yaj Yig khiav nrog pig poog pig poog tuaj txog ntua rau ntawm lub qhov rooj, lawv tab tom noj mov rau sab hauv tsev no. Thaum ntawd ces tus txiv tsev ntawd lawv thiaj li hu hais tias, Ub, koj tuaj los yawg Yaj Yig, los nrog peb noj mov. Yawg Yaj Yig txog siav qhi xwb txawm teb ntua hais tias, Ub, nej kav tsij noj xwb na, kuv twb noj tag lawm. Yawg Yaj Yig txawm tos tos txog thaum uas lawv twb noj mov tag lawm, ces yawg Yaj Yig mam li los nrog Nyiaj Keeb tham. Yawg Yaj Yig thiaj li txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Ub, txiv hlob Nyiaj Keeb, zoo siab kawg uas koj tuaj txog rau hauv peb lub zos no. Kuv muaj ib qho teeb meem xav kom koj pab, ua li koj pab puas yuav tau kuv? Nyiaj Keeb thiaj li txawm teb ntua rau yawg Yaj Yig hais tias, Ub, yawg Yaj Yig, ua li koj qhov teeb meem yog dab tsi, sim tham qhia los seb ua li kuv pab puas tau koj. Yog hais tias yam kuv pab tau ces kuv yeej yuav tsum pab koj xwb los mas. Yawg Yaj Yig txawm ua lub ntsej muag ntshaus ntsho, ces yawg Yaj Yig thiaj li txawm teb ntua hais tias, Tam sim no mas kuv tus yawm yij tuag lawm, kuv tus muam khiav rov qab los nrog kuv nyob. Kuv tus yawm yij ua dab raws kuv tus muam qab los txog rau hauv peb lub zos no lawm. Nag hmo kiag xwb mas nws los hem peb ib hmos tom tsev tsis tau zoo pw kiag li. Saib koj yuav pab li cas lawm xwb los txiv hlob, los thov koj thiab lauj. Thaum ntawd kiag xwb, ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ub, muaj li ntawd thiab los? Tos li nag hmo thaum kuv los yuav txog rau hauv nej lub zos no, mas kuv nim pom ib tug txiv neej yawg mas ua kuv ntej, kuv raws npaum li cas los raws tsis cuag li. Qhov tseeb tiag yog li no xwb los sav? Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb yawg Yaj Yig txawm teb hais tias, Yog lawm, txiv hlob, es thov koj thiab, koj puas yuav tshuav lub tswv yim yuav pab peb li cas lawm? Nyiaj Keeb txawm teb hais tias, Li no na, tam sim no mas tej zaum nws rov qab lawm, tiam sis mas hmo no tej zaum nws yeej yuav tsum rov qab los kom tau xwb xwb li ntag. Yog li koj tsis txhob poob siab, koj kav tsij rov qab mus tsev na, hmo no mas ua mov kom ntxov rau nej noj mov ntxov es nej kav tsij pw na. Muaj dab tsi los cia kuv mam li raws qab tuaj pab kom tau nej xwb. Nej tsis txhob tawm rau nraum zoov li thiab, nyob twj ywm pw hauv tsev xwb ntag. Ces thaum Nyiaj Keeb hais li ntawd tag rau yawg Yaj Yig, yawg Yaj Yig txawm teb hais tias, Ua li ntawd los txiv hlob lauj. Yawg Yaj Yig thiaj li txawm nrov rig rov qab los mus rau puag tom tsev, los mus qhia tsuag tsuag rau nws tus poj niam thiab nws cov me nyuam nrog rau nws tus muam uas yog Maiv Kos tib si lawm thiab. Lub caij lub nyoog sij hawm nyob kiag rau tag kis hnub ntawd xwb, ces lub sij hawm thaum uas yawg Yias rov qab los mus rau puag tim nws lub ntxa, tiam sis mas nws los mus txog rau puag tom lub zos tod ces ua tsaus ntuj lawm, nws mus tsis dhau ces nws thiaj li txawm kav liam puas chawj tsis mus lawm ntag. Txawm cia li thim kiag muab hau kev rov qab los mus rau puag tom yawg Yaj Yig lawv lub zos, ces nws txawm los los txog rau ntawm Hmoob ib daim teb, ua ciav txawm hnov ib lub suab me nyuam yaus quaj quaj puag nram lub tsev teb tuaj. Yawg Yaj Yig thiaj li txawm xav zoj hais tias, Ua, ua li cas muaj neeg tuaj ua teb ntawm no thiab los sav? Ua li cas lawv ho tsis ntxias lawv tus me nyuam nyob rau puag nrad li? Cia kuv ho sim mus saib seb. Ces yawg Yaj Yig thiaj li txawm nqis plhuav los rau puag nram Hmoob lub niag tsev teb, ua ciav txawm pom zoo yam li muaj ob niam txiv ua teb rau puag pem luag teb, hnov ib tug me nyuam mos quaj quaj sab hauv tsev tuaj. Ces lub sij hawm ntawd yawg Yaj Yig thiaj li txawm mus txog ntua rau ntawm lub qhov rooj, qhib plho lub qhov rooj, saib kiag rau sab hauv tsev no, ua ciav txawm yog ib tug me nyuam mos liab tiag los sav. Ua li cas tus me nyuam mos liab ntawd quaj npaum li ntawd los ob niam txiv ntawd yeej tsis quav ntsej li, yeej tsis los saib tus me nyuam ntawd kiag li. Mas lub neej yav ntuj puag thaum ub cov laus mas lawv maj maj ua teb. Yog hais tias cov me nyuam yaus uas quaj quaj taug, cov me nyuam mos liab uas quaj quaj taug ntawd, es yog nws txhob txwm quaj xwb no ces lawv yeej tsis quav ntsej li na. Lawv yeej mus ua teb ntev ntev li ob xuab moos tej mas lawv mam li los mus muab mis rau tus me nyuam ntawd noj xwb. Tus me nyuam ntawd yuav nyiam quaj npaum li cas rau nram lub tsev teb tuaj los yeej tsis quav ntsej li, vim hais tias lub neej ntawd mas lawv maj maj liaj maj maj teb kawg kiag li no. Ces thaum ntawd tus leej niam uas yog tus poj niam nyuam qhuav muab mis tag nrho rau tus me nyuam noj xwb, tus me nyuam ntawd mas tej zaum yuav thaj tsam li peb lub hlis mus rau plaub lub hlis ntawd xwb lauj. Ces tus leej niam thiab tus leej txiv txawm rau rau siab ua teb rau puag pem luag teb xwb, yeej tsis tig tuaj ntsia rau puag nram lub tsev teb thiab yeej tsis quav ntsej tus me nyuam ntawd kiag li. Ces lub caij nyoog sij hawm thaum uas yawg Yias nkag plaws rau hauv tsev saib zoj, ua ciav txawm yog ib tug me nyuam mos liab tseem me me quav xwb. Niam thiab txiv ua cas tsis saib tsis xyuas li. Ces thaum ntawd kiag yawg Yaj Yig thiaj li txawm muab tus me nyuam ntawd puag kiag. Ces ua ciav tus me nyuam ntawd txawm ntsiag lawm no na. Tus leej niam thiab tus leej txiv ua teb ua li cas tus me nyuam txawm ntsiag lawm. Ces tus leej niam txawm hais rau tus leej txiv hais tias, Ub, koj txiv, ua li cas wb niag me tub ntawd quaj quaj taug kawg nkaus li, ua li cas nws ho ntsiag lawm thiab ne? Thaum ntawd ces nkawd ib niam txiv txawm mloog zoj ua ciav txawm hnov zoo yam li muaj ib tug neeg qhoob qhoob me nyuam puag nram lub tsev teb tuaj ntag. Thaum ntawd kiag xwb ces txawm ua rau khub niam txiv ntawd poob siab nthav, thiaj li xav zoj hais tias, Ua, koj niam, koj sim mloog tib zoo seb ua li cas hnov zoo yam li leej twg qhoob qhoob wb tug me nyuam puag nram tsev teb tuaj tiag. Tus leej niam thiaj li mloog tib zoo no, ua ciav txawm muaj li tus txiv hais tiag na. Tiag tiag mas nyob li ntawm uas yawg Yias mas yawg Yias yog ib tug uas hlub hlub me nyuam kawg nkaus li. Tsuas yog hais tias lub caij nyoog uas yawg Yias ua tau yuam kev li ntawd yog yawg Yias tsis nco qab tswj nws tus kheej lawm xwb, uas yog rab los mus nkag rau nws mas nws thiaj ua tau li ntawd. Nws yeej ib txwm hlub hlub nws ob tug me nyuam tshaj plaws. Ces thaum yawg Yias los mus pom tej tus me nyuam zoo li ntawd, yawg Yias thiaj li hlub hlub ces nws thiaj li los ntxias me nyuam no lauj. Thaum nkawd khub niam txiv ntawd no hnov dheev li ntawd xwb mas nkawd pob qav kaws mas sawv loj tsis loj plaub hau ces xob vog lawm xwb. Ub, koj niam lauj, tus ntawd xyov puas yog neeg li lawm lauj. Tsuag tsuag wb cia li mus tam sim no tsam ib ntsis ces ho muaj leej twg ua li cas rau wb tug me tub lawm thiab. Thaum ntawd tus leej txiv thiab tus leej niam nkawd thiaj li kwv kiag nkawd ob rab hlau, maj mam nyas los txog ntua rau ntawm lub tsev teb ntag. Qhib plho lub qhov rooj saib zoj rau hauv tsev no ua ciav tib tug nas ib ce khaub ncaws txawv txawv, siv ib txoj hlab liab, thiab tsis tas li ntawd los nws cov plaub hau ntxhov ntxhov txij nkaus rau puag nram xwb pwg. Tus leej txiv thiaj li qw thiab nthe tawg ntho hais tias, Koj yog leej twg? Ua li cas koj ho los ua li koj rau wb tug me tub? Lub sij hawm ntawd kiag xwb, tus uas nyob rau hauv tsev hauv ces kuj txawm yog yawg Yias no na. Yawg Yias thiaj li txawm tig hlo tuaj ntsia kiag rau khub niam txiv ntawd. Nkawd pom dheev ua ciav txawm yog ib tug yawg Hmoob laus laus, ntsej muag txoom txoom qhov muag tho tho, tsis tas li ntawd los tib tug niag yuag yuag. Thaum ntawd kiag xwb ces tus niag ntawd txawm hais kiag rau khub niam txiv ntawd hais tias, Ub, twb yog hais tias kuv hnov neb tus me nyuam quaj quaj es neb tsis los ntxias neb tus me nyuam li, kuv thiaj li los pab ntxias rau neb xwb. Ua li cas neb khub niam txiv ntawm ko yuav tsis hlub me nyuam kiag li? Yuav tsum tau hlub me nyuam thiab mas los. Thaum ntawd ces yawg Yaj Yig nkawd saib zoj, ub, kuj txawm yog ib tug tib neeg thiab xwb, tsis yog dab. Ces nkawd txawm hais kiag hais tias, Ub, yawg, ua li koj yog leej twg thiab tuaj qhov twg tuaj? Ua li cas koj ho tuaj txog ntawm wb teb no thiab? Thaum no yawg Yias txawm teb ntua hais tias, Ub, kuv lub npe hu ua Yias no, mas twb yog hais tias kuv tuaj dhau kev rau puag pem txoj niag kev loj pem xwb. Tiam sis kuv hnov neb tus me tub quaj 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 tsis muaj neeg ntxias li, kuv thiaj li txhob txwm los saib seb yog dab tsi no. Ua ciav kuv los txog no, ub, neb ob niam txiv ko rau siab ua teb dhau, neb tsis ntxias neb tus tub li los sav. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces tus poj niam thiaj li txawm mus puag kiag tus me tub los rau ntawm xub ntiag. Tus leej txiv thiaj li hais kiag rau yawg Yias hais tias, Ub, yawg Yias na, li no na, tam sim no mas wb twb los lawm ces koj kav tsij mus lauj, es tsis tas tab kaum koj ntxiv lawm. Wb twb los lawm ces wb mam li zov wb tus me nyuam xwb, es saib yog koj yuav mus qhov twg no ces kav tsij mus. Yawg Yias thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ub, kuv twb pam xeeb los pab zov neb tus me nyuam lawm, ces neb kav tsij muab ib qho mov los rau kuv noj tso lauj, tshaib tshaib plab li thiab, noj mov tag kuv mam li mus. Tus leej txiv saib zoj tsis tau lawm ces tus leej txiv thiaj li txawm los mus tso tso ib qho mov tag nrho. Ua ciav nkawd sawv nyob rau ntawm lub qhov rooj ntawd ntsia ntsoov, yawg Yias kuj noj mov thooj ib yam li tib neeg li thiab no lauj. Ces lub caij nyoog sij hawm thaum yawg Yias noj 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 mov tag nrho, yawg Yias thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias, Ub, tsau plab lawm ces tub thiab nyab, kuv mus lawm na. Thaum ntawd yawg Yias thiaj li tawm plaws rau nraum zoov, mus tib tug taw siab taw qis qaug raj qaug dua, mus mus li ntawd mus ploj rau puag tom ntug teb lawm. Thaum ntawd mas nkawd ib niam txiv mas ntshai tsis ntshai tshee tsis tshee. Tus poj niam thiaj li hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv, tus nyuag no yog dab tsi? Ua li cas yuav mus txawv tag npaum li no? Ua li cas nws ho yuav tsw tsw ib niam ntxhiab tsw tsw paus tsw tsw lwj tag zog li thiab? Thaum ntawd tus leej txiv thiaj hais rau tus leej niam hais tias, Koj niam ua twj ywm lawm xwb os, tsis txhob cav ntau kiag li. Zoo li no lawm ces koj niam kav tsij npaj tus ntsa na, ib pliag saum ntej no ntxim li tus ntawd mus dhau deb lawm ces peb cia li qiv kauv txhais lawm xwb, tsis txhob hais dab tsi ntau kiag li. Qiv kauv txhais no mas yog rov qab mus tsev lawm xwb, tiam sis lawv hais tias qiv kauv txhais no kom nrab tsis txhob paub no na. Yog koj nrog cov neeg paub tab mus yos hav zoov lossis mus txog rau tej qhov chaw ntxim hais tias dab tsi txaus ntshai lawm ces lawv yeej hais tias tsuag tsuag qiv kauv txhais lawm xwb. Thaum lawv hais kiag lo lus no poob nthav xwb ces sawv daws cia li so khaub ncaws tsuag, nrawm nrooj tam sim ntawd ces nrov fwj rov qab lawm xwb ntag, ceev npaum li ceev tau no na. Ces tib lub sij hawm ntawd kiag xwb kuj niam txiv ntawd tau tos ntev zog nkawd thiaj li txawm sawb sim tsuj tsuag tag nrho ces nrov rig rov qab loo los mus tsev lawm xwb. Nyob kiag li hmo ntawd xwb Yawg Yias thiaj li txawm nrov rig los mus txog ntua rau puag tom yawg Yaj Yig lawv lub zos. Hmo ntawd thaum uas tib neeg tab tom noj mov zom pes zaws xwb, ces dev twb pib tom puag tim txoj ncauj ke los lawm. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Nyiaj Keeb twb paub lawm hais tias yog lawm ntag lauj. Lub sij hawm no ces yog lub sij hawm uas tus dab ntawd los lawm ntag. Ces hmo ntawd kiag xwb Nyiaj Keeb twb npaj tos lawm. Lub caij nyoog sij hawm thaum dev tom tom li ntawd xwb ces yawg Yaj Yig twb paub lawm thiab. Yawg Yaj Yig thiaj li txawm kom nws cov niam tub thiab nws tus muam lawv kav tsij pw, es tsis txhob nti li lawm no. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces lawv txawm pw ntsiag tag lawm, tshuav lub qhov cub thiaj li tseem ciaj thiab tseem cig nyob rau puag tod lawm xwb. Ua cas tib pliag zog ntawd xwb ces txawm nrov ntaus aub lawm ntag no. Nrov phij phooj xwb ces ua rau aub ces quaj tawv tsis tawv, khiav pom tus nthoob lawm xwb. Thaum ntej mas aub kuj yog hais tias muaj zog tom kawg nkaus li thiab, tiam sis thaum nws los txog rau hauv lawv lub zos no, nws rho qw los mus nplawm thiab ntaus aub ces aub cia li ntsiag tag, cia li tsis muaj kav yuav tom tus dab ntawd li lawm. Tib pliag zog ces txawm los txog ntua rau puag tom yawg Yaj Yig lawv lub tsev, ces nws txawm los mus hu ntag no na. Tuaj kiag sab nraum zoov hu hais tias, Koj niam, nej puas tau pw os? Koj niam, tawm los kuv hais koj. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces lawv ntshai heev li, lawv nyob twj ywm rau hauv tsev. Hauv lub siab ces xav ntsoov hais tias, Nyiaj Keeb, tsuag tsuag koj cia li tuaj pab peb lawm xwb os. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Nyiaj Keeb nws twb npaj tus kheej tau lawm. Nyiaj Keeb thiaj li txawm nqa kiag nws rab ntaj tawm plaws hauv lub tsev hauv tuaj. Nyiaj Keeb thiaj li txawm nrawm nrooj tiaj liag tuaj mus rau puag tom yawg Yaj Yig lawv lub tsev. Nyiaj Keeb tuaj mus nyob kiag rau puag pem qaum tsev ntsia ntsoov tuaj mus rau puag nram yawg Yaj Yig lawv lub tsev. Ua ciav txawm pom ib tug yawg Hmoob uas yog yawg Yias txawm los mus nyob kiag rau ntawm npaum kaum tsev ces nws txawm hu nws tus poj niam li ntawd ntag. Yog li no yawg Yias twb hu hu ces nws twb nyooj nyooj npau npau taws lawm. Txawm hnov yawg Yias yws yws hais tias, Ua li cas nej tug twg los nim yuav ua txuj tsis teb kuv kiag li os yog? Tsis txhob cia kuv nkag tau los rau sab hauv ko na. Yog hais tias kuv nkag tau los rau sab hauv ko mas nej txhua txhua tus yuav tsum sab yuav tsum paub xwb xwb li ntag los mas. Ua ciav lub sij hawm ntawd txawm hnov teb ntua tom yawg Yias qub qab tuaj hais tias, Yog li no sim cia kuv teb koj saib yog. Thaum ntawd ua rau yawg Yias ceeb kiag ib plhaw tam sim ntawd tig kiag tuaj mus saib tom nws nraub qaum no. Ua ciav Nyiaj Keeb twb los mus sawv nyob rau ntawm nws ib sab ntawd lawm thiab. Muaj kiag li peb dag ntawd lawm xwb. Nyiaj Keeb nyob rau theem ua siab zog saum ntej lawm. Thaum ntawd kiag xwb yawg Yias txawm nyooj lawg ntag, Koj tus ntawm koj yog leej twg? Ua li cas koj ho tuaj txog ntawm ko thiab? Thaum no Nyiaj Keeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, Kuv ntag yog tus uas yog nug hais tias koj yog leej twg. Ua li cas ntuj teb tag hmo li no koj ho tsis pw, koj ho tuaj txog ntawm ko koj yog leej los yog dab? Thaum ntawd kiag xwb yawg Yias txawm luag ntxhi ces nws txawm tawm plaws ntawm lub npaum kaum tsev ntawd los. Thaum ntawd yawg Yias thiaj li hais kiag rau Nyiaj Keeb hais tias, Kuv lub npe hu ua yawg Yias no, kuv los raws kuv poj niam xwb. Twb yog tias kuv poj niam wb sib ceg, yog li no kuv poj niam thiaj li khiav tuaj neej tsa lawm, kuv tuaj raws nws xwb. Tsis cuam tshuam txog koj, koj cia li mus tsev nawb. Koj tsis txhob nyob ntawm ko ntau tsam ib ntsis ces koj ho yuav tau ib ceg thiab os. Thaum ntawd mas nws ua ob lub qhov muag mas liab ploog ntsia ntsoov li ntawd tuaj rau Nyiaj Keeb lawm xwb. Mas ib tug dab los yog tus tsiaj lawm ces lub qhov muag yeej txawv tib neeg lub na. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb Nyiaj Keeb thiaj li txawm teb ntua rau yawg Yias hais tias, Ub, puas yuav muaj tseeb tiag li ntawd mas los? Koj hais tias yog koj poj niam khiav tuaj neej tsa lawm no, ua li cas koj ho tsis tuaj thaum nruab hnub es tuaj nrog neej tsa tham? Tuaj thov neej tsa ces neej tsa yuav tsum pub nrog koj rov qab xwb. Ua li cas twb tsaus ntuj tas li no lawm koj mam li tuaj txog ntawm ko? Lub sij hawm ntawd kiag xwb yawg Yias txawm teb ntua hais tias, Kuv txawm yuav nyiam tuaj thaum nruab hnub thiab nyiam tuaj thaum tsaus ntuj los tsis cuam tshuam txog koj. Thiab ntawm no tsis yog koj li teeb meem na, koj pheej yuav tuaj cuam tshuam ua dab tsi? Koj tus Hmoob ntawm ko koj cia li khiav mus. Thaum ntawd kiag Nyiaj Keeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, Tau kawg, kuv mus los yeej tau, yeej tsis ua li cas, tiam sis koj sim ntsia ntawm no saib yog dab tsi. Thaum ntawd kiag xwb ces Nyiaj Keeb twb thau kiag tau ib txoj sawv nqeeb luaj nkaus li ncaj npab no los tuav rawv rau ntawm tes lawm ntag. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, yawg Nyiaj pom dheev ua ces yog tib txoj sawv nqeeb khawv koob los sav, ua rau yawg Yias ces thaub qab pes ncho, ib ce ces tua tag ntshai li ntshai lawm xwb. Thaum ntawd kiag xwb Nyiaj Keeb thiaj li hais kiag rau yawg Yias hais tias, Koj hais tias koj yog tib neeg no, ua li cas koj ho tseem ntshai txoj sawv nqeeb ntawm no thiab? Yog koj yog tib neeg mas koj yeej tsis ntshai kiag li. Thaum ntawd yawg Yias npau taws lawm, yawg Yias thiaj li txawm teb ntua hais tias, Koj twb paub hais tias kuv yog leej twg lawm, ua li cas koj ho tseem yuav nug thiab? Thaum ntawd Nyiaj Keeb txawm teb hais tias, Koj tus nyuag dab ntawd ko, koj tsis txhob hais dab tsi ntau ntau li lawm. Ua li cas koj twb tuag ua dab lawm koj ho tsis mus ncaj mus ncees? Koj yuav luag mus thab luag ua dab tsi? Luag yog tus uas nyob rau tom qab, koj tseem yuav los ua vij sub vij swm, ua mob ua ntsaj rau luag thiab. Koj ua li no mas tsis raug kev raug cai lawm. Yog koj yuav tsum ces cia li tsum, yog koj tsis tsum, koj ntev koj ua peb yam, koj luv koj ua ob yam ntag hos. Thaum no ua rau yawg Yias npau taws hlo, ces yawg Yias thiaj li txawm nrhav loo nws ob sab tes ua cas cov rau tes ces ntes tsis ntes, ho nyooj lawg xwb ces ua cas lub ntsej muag hloov hlo tam sim ntawd. Lub ntsej muag txawm cia li dhau rhees los mus yog tib lub ntsej muag tsov tuaj plaub rhis, ho cia li hlauv kiag ib tug ko tw ntev ntev muaj li ib dag lawm ntag. Thaum ntawd ces yawg Yias thiaj li txawm nyooj lawg, nws thiaj li txawm hais kiag rau Nyiaj Keeb hais tias, koj tus nyuag Hmoob ntawm ko, ua li cas zaum no koj tseem tuaj thab kuv lawm thiab? Kuv sim muab koj ua ntxuag kiag seb. Thaum ntawd kiag xwb tus dab yawg Yias ntawd thiaj li tib plhaw sab puag nrad tuaj. Thooj txhij lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm rho txoj sawv nqeeb ntawd nplawm tib teg mus thiab ntag. Nrov npawg xav ua rau yawg Yias pov rhees, yawg Yias quaj ib suab nrov nrov ua no, sawv tsees sab puag nrad nyooj lawg thiab ntag, nkag rau pij poog pij poog tuaj kiag qhov siab puag pem, cuab kiag ceem nws ntag tib plhaw rov qab tuaj mos ntho Nyiaj Keeb. Thaum no ces Nyiaj Keeb rov qab muab txoj sawv ntawd nplawm tib teg nrov nphooj rau lawm thiab, ua rau yawg Yias pov rhees rau puag tod thiab. Thaum no mas yawg Yias mas tshuv tuaj qhov siab xwb, cuam ya plhaw tuaj ob peb zaug li ntawd tiam sis mas raug Nyiaj Keeb rho rau sawv nqeeb ntawd nplawm ob peb teg rau, ua rau yawg Yias ces tej nraub qaum hauv siab ces ntuag tag li, tiam sis mas txoj hlua nqeeb ntawd ces yeej tu tag li lawm thiab. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag rau yawg Yias hais tias, kuv muab sij hawm rau koj ib zaug ntxiv, yog hais tias koj tseem tsis thim xav, ces koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb. Yog hais tias koj thim xav ua neeg zoo es koj mus lawm ncaj qha yuav tsis rov qab los ntoj los thuv ntxiv lawm, ces kuv mam li tseg koj txoj sia. Thaum ntawd kiag xwb yawg Yias thiaj li teb ntua hais tias, kuv pam xeeb los lawm, kuv yuav tsum coj kom tau kuv poj niam nrog kuv mus xwb xwb mas thiaj li tag. Txawm ciaj los ciaj, tuag los tuag li ntag. Nyiaj Keeb thiaj li hais kiag rau yawg Yias hais tias, koj tus ntawm ko ntshe koj xav tuag zaum ob hos. Yog hais tias koj xav tuag zaum ob, kuv mam li xa koj mus thawj thiab los tau kawg. Thaum no Nyiaj Keeb thiaj li thau kiag nws rab riam khawv koob los tuav rau ntawm tes. Thaum ntawd kiag xwb yawg Yias uas yog tus dab tsov ntawd tib plhaw ya plaws tod tuaj. Nyiaj Keeb thiaj li ya plaws tsuav tib teg nws rab riam khawv koob mus, xa ua rau yawg Yias tu nrho ob yav tam sim ntawd poob nrov poog rau ntawd. Thaum no kiag xwb thiaj li ua rau yawg Yias tuag kiag. Thaum yawg Yias tuag kiag li ntawd ua ciav txawm yog tib lub niag cev tsov. Lub taub hau ntawm hauv siab ntawd rau pem ces kuj yog tib neeg tiam sis txij ntawm lub duav lub plab ntawd rau nrad ces yog tsov lawm xwb txeej rau khav. Thaum Nyiaj Keeb twb muab tus dab ntawd tua tuag li ntawd lawm, ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm hu kiag rau sab hauv tsev hais tias, yawg Yaj Yim, tam sim no ces tiav lawm lauj. Tus nyuag dab ntawm no ces kuv twb muab txov tuag lawm, nej sim tawm tuaj saib seb. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces yawg Yim thiaj li txawm tawm plaws tuaj txog taws teeb saib ces ua ciav txawm yog lawv tus yawm yij tiag lauj. Tiam sis mas lub ntsej muag ces txoom txoom yog lub ntsej muag tsov lawm xwb, twb tsis thooj li tus neeg puag thaum ub li lawm. Ib yav yog tib neeg ho ib yav yog tsov, thiaj li qw zej qw zos tuaj saib thoob zej thoob zos mas lawv tuaj txog mas ntshai tsis ntshai, leej twg los tsis muaj cuab kav yuav txav ze rau ntawm yawg Yias kiag li. Thaum no kiag xwb ces lawv thiaj li nug thiab hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Ob txiv hlob, zoo li no los ne es peb yuav ua li cas thiaj li yuav zoo lauj? Thaum ntawd kiag xwb Nyiaj Keeb thiaj li hais rau lawv hais tias, Ua li no na, sawv daws sib pab kwv thiab coj lub cev ntawm no coj mus pov rau puag tom tiaj, es sau khaub sau tsuag sau taws rau mus tsuam kom ntau ntau rau muab hlawv kub hnyiab kom ua hluav mus kom tag xwb, ces txhua yam txhua tsav tsuas tiav li no lawm xwb los mas. Thaum Nyiaj Keeb qhia tag li ntawd rau lawv ces cov txiv tsev Hmoob ntawd thiaj li txawm sib pab hais lub cev tuag uas yog lub cev dab tsov ntawd coj mus txog rau puag tom tiaj. Lawv thiaj li mam muab taws coj mus tsuam ntau ntau rau ywg roj rau tib si thiab, thiaj li mam muab hlawv ua kub hnyiab ua hluav tag mus lawm xwb. Tawm tuaj tag kis hnub tshiab ntawd ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais rau lawv hais tias li no na, Tam sim no ces kuv twb pab tau nej lawm, kuv los kuj muaj hauj lwm ntau thiab ces ntshe kuv yuav tau tawm mus lawm. Nej nyob nej tsis txhob ntshai lawm, tus dab no ces tsuas tag li no lawm xwb. Thaum ntawd lawv thiaj li nug rau Nyiaj Keeb hais tias vim li cas tiag, es peb tus yawm yij no twb tuag lawm es nws haj tseem sawv tau ua dab los li no thiab. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li mam qhia rau lawv hais tias tiag tiag mas nej tus yawm yij no, qhov uas nws tuag mas yog muaj dab los nkag rau nws xwb. Ces thaum nej tua nws tuag ces tus dab ntawd twb tsis tuag. Thaum nej coj nws mus faus ces nej kuj tseem muab nws faus ntiav ntiav thiab xwb. Yog li no tus dab ntawm no thiaj li khoo nws lub cev sawv rov qab los ua dab hem nej li no ntag. Thaum Nyiaj Keeb qhia tag li ntawd rau lawv ces lawv thiaj li mam paub hais tias, o, yuav tsum yog hais tias tus dab ntawd thaum lawv tua ntawd tsis tuag lauj, yog lawv tua raug lawv tus tij laug uas yog lawv tua raug lawv tus yawm yij ntawd xwb. Tiam sis tus dab ntawd ces twb khiav tawm lawm. Ces thaum uas yawg Yias tuag ces tus dab ntawd mam li rov qab los mus nkag nyob rau hauv yawg Yias lub cev, sawv rov qab los mus hem neeg dua thiab. Tiam sis lub sij hawm no ces tus dab ntawd twb tuag lawm. Yog li thaum lawv muab tus dab ntawd hlawv kub hnyiab tag mus li ntawd, ces thiaj li nyob ntsiag to, thiaj li nyob nyab xeeb, thiaj li tsis muaj dab muaj xyw ntxiv lawm. Nyiaj Keeb los lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb kuj tau tawm ntawm lub zos Roob Siab ntawm no los mus lawm thiab. Ces Nyiaj Keeb txawm los mus mus twb yuav tsaus ntuj ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm los txog rau ntawm ib lub hav zoov. Ua ciav thaum yuav tsaus ntuj ntawd Nyiaj Keeb los txog rau ntu kev ntawd ces txawm hnov ib tug tsov quaj quaj nrov me mlaug me mlaug sab puag pem qaum kev, qhov niag chaw uas muaj muaj pob zeb sab puag pem tuaj ntag. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm xav zoj hais tias, Ua, yog ua li cas tus tsov ntawd no ho lam yuav mus quaj tag npaum li ntawd? Ces Nyiaj Keeb twb caij nws tus txiv nees xob liab tuaj mus ces Nyiaj Keeb twb tsis quav ntsej no na. Nyiaj Keeb nrawm nrooj nrawm nrooj los twb yuav luag mus dhau lawm. Ua ciav Nyiaj Keeb mloog lub suab tsov ntawd mas quaj heev li thiab yeej quaj tsis ntsiag. Nws yeej tsis lam zoo yam li lub suab tsov uas quaj kom neeg ntshai, tiam sis lub suab tsov uas quaj ntawd mas zoo yam li yog nws mob heev li thiab. Nws tab tom quaj thov ntag, ces zoo yam li uas Nyiaj Keeb lub siab tsis kaj li. Nyiaj Keeb thiaj li txawm nqis plhuav saum nws tus txiv nees xob los txawb ntua nrov paum rau hauv av no. Nyiaj Keeb thiaj li txawm plhws ntshis nws tus txiv nees xob liab lub taub pliag tag nrho ces nws txawm hais kiag hais tias, Viv tub, koj nyob ntawm no tos txiv na, txiv mus hauj lwm ib pliag pem txiv mam li los na. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Nyiaj Keeb txawm nqa kiag nws rab ntaj uas yog nws rab riam ntawd ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm nce hlo mus rau puag pem qaum kev. Nyiaj Keeb txawm maj mam ua ko taw sib sib ua nkhiav taw mus kev lawm xwb. Maj mam nyas maj mam nyas mus txog ntua rau tim lub pob zeb, twb txog ze ze ti ti tshuav kiag ib lub quaj tsev lawm xwb ntag. Thaum mus ze ze li ntawd mas hnov lub suab tsov mas quaj meej nrhiav thiab quaj nrov heev li. Ces thaum ntawd kiag xwb Nyiaj Keeb thiaj li mam tib xauj tuaj mus saib no, ua ciav txawm yog tus tsov ntawd nws txawm cia li los mus zaum zuav tib tug zoo li cas nyob rau ntawd. Nws sab ceg mas tsuas paub hais tias dai vias xwb, zoo yam li yog leej twg tua phom raug rau nws sab ceg ntawm taub qab ntawd sab heev li. Tsuas pom hais tias kua lwj ces nrog poob nrog tuj taug nrog kua ntshav lawm xwb. Ua rau nws ob sab ceg ces yeej mus tsis tau kev tag nrho li lawm. Twb yog hais tias tus tsov ntawd yuav tuag lawm, tus tsov ntawd thiaj li quaj quaj li ntawd lawm xwb. Ces thaum Nyiaj Keeb pom li ntawd Nyiaj Keeb paub hais tias, Ub, tus tsov ntawd no sab heev li, nyaj nws yuav ua tsis tau li cas rau Nyiaj Keeb lawm lauj. Ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm tawm plaws ntawm lub pob zeb ntawd los mus. Thaum tus tsov ntawd pom dheev Nyiaj Keeb, tus tsov ntawm no mas yog ib tug tsov dub no na. Tus tsov dub ntawd thiaj li tig hlo ntsej muag rau ntawm Nyiaj Keeb ntxi kooj nyaj, quaj nqov nrov mlaug rau Nyiaj Keeb ntag. Thaum no Nyiaj Keeb thiaj li txawm nkag nav los mus txog ntua ze ze tshuav kiag li ob dag lawm xwb. Tus tsov ntawd siv nws ob sab tes nkag thiab hais nws ob sab ko taw, tiam sis thaum ntawd tus tsov twb tsis muaj zog li, ces nws twb hais mus tsis tau deb lawm. Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag rau tus tsov hais tias, Ub, kuv los ntawm no mas tsis yog kuv los ua phem rau koj, thiab tsis yog kuv los tua koj na. Tiam sis twb yog hais tias kuv hnov koj hu kuv, yog li no kuv thiaj li txhob txwm los mus pab koj xwb. Koj tsis txhob ntshai kuv, kuv yog ib tug neeg zoo thiab xwb. Kuv los ntawm no ces yog kuv los pab koj xwb. Thaum Nyiaj Keeb hais tag nrho li ntawd rau tus tsov dub no, ces zoo yam li tus tsov dub ntawd kuj paub Nyiaj Keeb cov lus thiab, ces nws txawm cia li ntsiag zog lawm, nws txawm nyooj nyooj lawm xwb. Ces nws txawm tig taub hau xam rau pem tig taub hau xam rau nrad. Thaum no Nyiaj Keeb thiaj li txawm txav zog los mus txog ntua rau ntawd. Nyiaj Keeb saib zoj, ub, ntawm no ces yeej yog hais tias raug tib neeg tua li lawm ntag. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li hais rau tus tsov ntawd hais tias li no na, Tam sim no kuv saib mas koj raug mob sab heev li, ces kuv yuav pab kho koj tus mob rau koj, tiam sis mas thov txim na. Thaum Nyiaj Keeb hais tag nrho li ntawd ces Nyiaj Keeb txawm txheev kiag ib sab khawv koob ntaus tib tag nrov phooj rau tus txiv tsov ntawd lub xwb qwb, ua rau tus txiv tsov dub uas loj loj ntawd cia li fos ntais tam sim ntawd. Tus txiv tsov dub uas loj loj ntawd no mas luaj nkaus li ib tug ncaim neeg lawm no na, yeej yog ib tug txiv tsov dub uas loj kawg kiag li lawm thiab txoos ntshai heev. Tiam sis vim hais tias tus tsov ntawd yuav tuag thiab tus tsov ntawd tau quaj quaj nqov nqov uas yog nws hu hu txoj kev pab li ntawd, Nyiaj Keeb yog tus uas los hnov ces Nyiaj Keeb thiaj li yuav tau pab. Lub sij hawm thaum Nyiaj Keeb twb muab tus tsov ntawd ntaus sab thiab ntaus nov qab li ntawd lawm, ces Nyiaj Keeb thiaj li mam txheev khawv koob tag ntawd ces Nyiaj Keeb thiaj li mam rho nws rab riam los mus kis cov nqaij ntawd, muab cov qhov nqaij uas raug lwj thiab raug to ntawd so cov ntshav ntawd tawm pov tseg kom tag, muab cov suab phom uas raug tua hauv thau tawm tag, ces Nyiaj Keeb mam li xeem mus lob tau ib co tshuaj coj los mus tsoo coj los mus qhwv tag rau. Nyiaj Keeb thiaj li txawm foob kiag ib zaj khawv koob tag nrho rau thiab. Lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm muab kiag ib niam ntaub coj los mus qhwv tsuag tsuag tag nrho rau tus tsov ntawd. Thaum Nyiaj Keeb ua li ntawd tag nrho xwb, ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm thau kiag tau ib txoj hlua liab liab hauv nws lub plab tsho los, coj los khi tsuag tsuag rau ua ntawm tus tsov ntawd sab tes xis tag nrho. Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais rau tus tsov ntawd hais tias li no na, tam sim no mas kuv twb pab tau koj lawm ces kuv yuav rov qab lawm os. Thaum ntawd kiag xwb ces Nyiaj Keeb txawm sawv tsees, ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm nrov rig rov qab los mus txog ntua rau puag nram nws tus txiv nees xob. Thaum ntawd ces tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag lawm ntag. Nyiaj Keeb thiaj li txawm tib plhaw sam plaws caij kiag rau saum nws tus txiv nees xob nraub qaum, ces nkawd ob leeg thiaj li nrov rig taug kev los mus lawm. Lub caij lub nyoog sij hawm thaum Nyiaj Keeb twb rov qab los mus txog tsev los mus nyob tau rau lub hlis tom qab, uas yog tau ib tog xyoo ntawd lawm ntag. Lub sij hawm ntawd ces Nyiaj Keeb thiab Paj Npleg nkawd kuj txawm mus ua tau ib daim teb tshuaj toj siab rau puag tom hav zoov, uas yog mus ntawm Nyiaj Keeb lawv lub zos no tuaj mus txog rau puag tom nkawd daim teb, mas mus lawm ib tav su kev thiaj li mam mus txog. Ces nyob rau zaum ntawd kuj yog hais tias cov tshuaj toj siab ntawd tab tom zoo zoo txij nkaus hauv caug, tiam sis mas kuj yog hais tias fab fab kawg nkaus li thiab. Ces lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb thiab Paj Npleg nkawd thiaj li txawm tau tuaj mus rau puag tom teb, uas yog nkawd tuaj mus pw teb, ces nkawd twb tuaj mus txog rau puag tom teb tuaj mus ua teb tau ob hmo lawm. Ua li cas hmo ntawd yog hmo thib peb kiag ntawd xwb, thaum uas yuav tsaus ntuj. Thaum ntawd ces Nyiaj Keeb nyob rau sab hauv tsev, Nyiaj Keeb twb mus tua tau ib tug qaib qus los txog ces Paj Npleg txawm muab tus qaib qus ntawd coj los mus dob plaub rau sab nraum zoov. Thaum ntawd mas twb tsaus ntuj thiab twb zeem neeg tsis tshua tseeb lawm no na. Ua li cas lub sij hawm ntawd ces Paj Npleg txawm hnov zoo yam li dab tsi tsuj khaub thiab taug kev los puag tom ntug teb los. Paj Npleg thiaj li txawm tsa hau mus saib zoj no, ua ciav sawv tib tug niag tsov mas dub nciab, ob lub qhov muag ces dawb paug liab ploog puag tod xwb, ob lub qhov muag ces ci quv ntsab ntsoov tag rau Paj Npleg. Nws sawv nyob rau puag tom ntug teb mas loj tsis loj, luaj nkaus ib tug txiv phaw twm ntag. Thaum Paj Npleg pom dheev li ntawd xwb ces Paj Npleg txawm ceeb kiag ib plhaw tam sim ntawd. Paj Npleg thiaj li txawm hu ib suab hais tias, Koj txiv, ua li cas ib niag tsov loj tag npaum li ntawd los txog rau puag tod yuav ua li cas lauj? Thaum no Paj Npleg thiaj li khiav si nkag plaws los txog ntua rau hauv tsev. Thaum no Nyiaj Keeb thiaj li teb ntua rau Paj Npleg hais tias, Koj niam, koj hais dab tsi no? Ib niag tsov nyob rau puag tom ntug teb tod koj txiv. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm sawv tsees mus nthos nkaus nws rab phom. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li tawm plaws tuaj txog ntua rau sab nraum zoov saib zoj rau puag tod no, ua ciav txawm yog tib tug txiv tsov dub mas loj tsis loj, txaij nraug kha thiab, tiam sis yog ib tug tsov dub. Ob lub qhov muag mas tsuas paub hais tias ci quv tuaj rau Nyiaj Keeb xwb. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li nta loo rab phom taw ntshis rau tus tsov ntag. Nyiaj Keeb yeej tsis tau ntshai tus tsov ntawd kiag li. Lub sij hawm ntawd ces tus tsov saib zoj, Nyiaj Keeb yuav tua nws lawm tiag lauj. Ces tus tsov txawm nkaum zoj xwb, ua ciav tus tsov txawm tsa kiag nws sab tes xis. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm pom dheev ua ciav txawm muaj ib txoj hlua liab ploog. Thaum no ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm cheem zoj nws rab phom tsis tua. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag hais tias, Ub, yog koj xwb los sav? Ua li cas koj ho los ntawm no thiab? Yog koj xav tau dab tsi tiag? Lub sij hawm ntawd xwb ces txawm hnov tus tsov quaj ib suab rov mraug no tuaj. Paj Npleg nws nyob rau puag tom lub tsev teb no, thaum nws hnov lub suab ntawd quaj li ntawd xwb mas twb ua rau nws ntshai heev li lawm thiab. Ces ua ciav txawm pom tus tsov nkaum zoj, ces tus tsov txawm mus kwv kiag tau ib tug xyuas kauv coj los mus tso plhuav nrov poog rau ntawm ntug teb ntawd. Tus tsov thiaj li txawm lem fias nws lub taub hau mus kiag ob peb ruam rov qab tig tuaj ntsia ntsia rau Nyiaj Keeb tag, nqov kiag ib suab, thiaj li tig kiag muab hau kev mus mus ploj ntais rau puag tom ub lawm xwb. Thaum no Nyiaj Keeb thiaj li txawm nraws nrooj los txog ntua rau ntawm tus kauv, tus kauv nyuam qhuav tuag sov so, uas yog tus tsov nyuam qhuav tom tau kiag thiab kwv coj los pov rau Nyiaj Keeb xwb. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm xav zoj hais tias, Ub, ua li cas es tus tsov dub no nws ho lam txawj ua li no thiab ne? Kav liam puas chawj, luag twb pam xeeb kwv thiab nqa los rau yus lawm ces kav tsij coj mus tseev noj lawm xwb. Thaum ntawd kiag ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm kwv kiag tus kauv ntawd ncaj qha los txog ntua rau puag tom lub tsev teb, thiaj li muab tso plhuav nrov poog rau ntawm ib sab qhov rooj ntawd. Thaum no Nyiaj Keeb tus poj niam thiaj li txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Ua, koj txiv, ua li cas koj nyuam qhuav mus tod los xwb es koj txawm siv tua tau tus kauv ntawm ko lawm thiab na los? Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm qhia rau nws tus poj niam hais tias, Ub, koj niam, ua li cas yuav txawv tag npaum li no? Tus tsov uas puag ta wb pom nyob rau puag tod, ces kuj txawm yog tus tsov uas kuv pab nws lub sij hawm thaum kuv qhia koj ntawd xwb. Kuv muab ib txoj hlua khi rau nws sab tes, mas cuag nkaus li nws los paub paub li thiab. Thaum kuv nqa loo phom taw kiag rau nws yuav tua ntawd xwb, ces nws txawm tsa kiag nws sab tes, txawm pom txoj hlua khi tes liab ploog. Kuv thiaj li paub hais tias tus tsov dub ntawd yog tus tsov dub uas kuv tau pab nws lawm. Kuv thiaj li tsis tua xwb, ces tus tsov dub ntawm no txawm mus kwv kiag tus kauv no coj los pov rhees rau kuv lawm xwb. Tej zaum yog nws xav los mus pauj kuv lub txiaj lub ntsig xwb os koj niam. Tsis txhob hais dab tsi ntau koj niam, tsuag tsuag cia li mus nqa riam tuaj, wb yuav maj raws muab tus kauv ntawm no luam. Thaum ntawd ces Nyiaj Keeb tus poj niam uas yog Paj Nplej thiaj li txawm nkag plaws rau hauv tsev nqa kiag rab riam tuaj txog ntua. Nyiaj Keeb nkawd ob niam txiv thiaj li rau rau siab muab tus kauv ntawm no luas tsuag tsuag tag nrho. Nkawd thiaj li txawm muab qha tau ob tsuav ntxaij mas tsau nti xwb. Ces nyob thaum ntawd nkawd twb nyob nyob lig lig yam ib tog hmo ntawd lawm ces sab sab nkees nkees. Ces nkawd thiaj li txawm qhau kiag cev pw xwb ua ciav Nyiaj Keeb txawm ntaus ib tug pub nyiab. Ua ciav Nyiaj Keeb txawm pom muaj ib tug tub hluas hnub nyoog thaj tsam li 28 lub xyoos. Nws cov plaub hau mas ntev ntev txij nkaus rau puag nram xub pwg. Ces nws txawm los txog ntua rau ntawm Nyiaj Keeb. Ces nws txawm hais kiag rau Nyiaj Keeb hais tias, Ub txiv hlob, kuv ua koj tsaug na qhov uas koj pab kuv, mas qhia rau koj paub hais tias kuv twb zoo lawm. Kuv thiaj li muab hauv kev los nrhiav koj no, tiam sis kuv nrhiav nrhiav los txog rau puag pem roob. Tag kis no kuv pom koj tuaj yos yos tua tsis tau dab tsi li, es kuv thiaj li nqa txhais nyuag nqaij ntawd los rau niam hlob neb, es neb thiaj li tau noj xwb os txiv hlob. Thaum ntawd Nyiaj Keeb txawm teb ntua hais tias, Ub me tub, koj hais li ntawd koj es koj yog leej twg? Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces tus tub hluas ntawd txawm qhia hais tias, Txiv hlob, kuv ces kuj txiv yog tus neeg uas koj tau pab nyob rau puag pem lub hav zoov ntawd ntag. Ua ciav tus tub hluas ntawd txawm qhia qhia tag rau Nyiaj Keeb ces Nyiaj Keeb mam li paub no na. Nyiaj Keeb thiaj li hais tias, Ub me tub, es sub koj nim yog tus txiv tsov ntawd ntag. Ua li es koj lub npe hu li cas me tub? Thaum ntawd kiag xwb ces nws txawm teb ntua hais tias, Txiv hlob, kuv lub npe hu ua Xov no. Kuv nyob deb heev li tuaj na. Twb yog hais tias lub sij hawm ntawd kuv tuaj ces kuv tsis ua zoo saib, Hmoob caw phom ces Hmoob cia li caw phom tua tib teg kuv los mus dawm ces raug kuv sab taub qab no, thiaj li ua rau kuv sab taub qab no ntsoog tag xwb. Yog hais tias tsis muaj koj los pab kuv mas ntshe kuv yeej tsis ciaj sia ua neeg li lawm. Mas zaum no koj pab tau kuv lawm nawb txiv hlob na. Ib hnub twg os, yog koj tsis xav tau kev pab los tseg, yog koj xav tau kev pab, koj yeej meem hu txog kuv, kuv yeej txaus siab los pab koj txhua lub sij hawm dab mog txiv hlob. Thaum ntawd kiag xwb Nyiaj Keeb thiaj li zoo siab heev li. Nyiaj Keeb thiaj li ncaj qha los mus npuaj npuaj rau Xov xub pwg. Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag rau Xov hais tias, Ub me tub Xov, kuv zoo siab heev li, qhov uas koj tsis ua li cas thiab koj zoo rov qab los lawm. Ua li ntawd los mas me tub, kuv los niag laus lawm thiab ces li cas los yuav tsum kom nej cov tub ua tus los pab kuv thiab xwb os, muaj dab tsi los kuv mam li hu koj na. Thaum ntawd kiag xwb ces tus tub hluas uas yog tub Xov ntawd txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Txiv hlob, es kuv los qhia koj li no xwb kuv rov qab lawm na. Yog hais tias muaj sij hawm no kuv mam li rov qab los ntsib koj dua. Ces ua ciav nws txawm mus mus ces mus ploj rau puag tom ntug teb ces Nyiaj Keeb txawm tsim dheev los. Ces ua ciav twb hnov qaib qus qua qua puag nram kwj ha tuaj lawm. Uas twb tav npaim thaj tsam li yav thaum 3 moos tawm me ntsis ntawd, uas qaib qus twb pib qua zom pes zaws lawm. Ces thaum ntawd twb yuav pom kev lawm tiag lauj. Tib pliag zoj ntawd xwb ces nkawd ib niam txiv twb sawv los mus rauv taws. Hnub ntawd ces nkawd txawm ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho, ces nkawd kuj txawm rov qab mus ua teb lawm thiab xwb. Ua li cas lub sij hawm thaum Nyiaj Keeb thiab nws tus poj niam uas yog Paj Nplej nkawd ua ua teb rau puag pem luag teb, ces ua ciav txawm hnov ib co suab sib tham rau puag nram nkawd lub tsev teb tuaj. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li hais rau tus poj niam hais tias, Ua koj niam, ua li cas wb twb tsis coj me nyuam tuaj li thiab, leej twg ho sib sib tham puag nram wb lub tsev teb tuaj ne? Koj sim mus saib saib yog leej twg, ntshe yog me nyuam yaus tuaj ua si txhoj pob pob. Thaum ntawd kiag xwb ces Paj Nplej thiaj li txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Ua li ntawd mas koj txiv, yog li ntawd ces koj kav tsij ua teb tos kuv na, kuv mam li mus saib saib yog leej twg. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Paj Nplej thiaj li txawm nqis nrawm nrooj. Paj Nplej txawm nqa kiag ib tug pas no ntag na, vim hais tias me nyuam yaus khib khib dwb tshaj plaws li. Ces thaum ntawd nws yuav npaj hais tias yuav los cem thiab yuav muab tus pas ntawd hem kom me nyuam yaus khiav mus no. Thaum uas nws los mus txog ntua ze ze rau ntawm lub tsev teb xwb ces txawm hnov sib tham luag qhuab npho, zoo yam li yog ib pab me nyuam yaus ua si nyob rau sab hauv tsev tuaj. Lub sij hawm ntawd kiag ces Paj Nplej thiaj li txawm mus qhib plhawv lub qhov rooj nthe tawg ntho hais tias, Nej cov me nyuam yaus ntawm nej, nej tuaj ua dab tsi ntawm ko? Thaum ntawd ua cas qhib plhawv lub qhov rooj saib zoj rau hauv no, ua ciav txawm pom muaj peb tug me nyuam poj ntxoog. Tiam sis mas thaum ntawd nws pom ces yog muaj peb tug me nyuam ntxhais me me plaub hau ntxhov poog. Ua cas peb tug me nyuam ntxhais ntawd tig hlo tuaj xwb lub niag ntsej muag liab ploog ntag no na. Ho ob lub qhov muag ntsuj ntsuj lug ces saib zoj peb tug no tsis yog me nyuam neeg lawm lauj, yog poj ntxoog lawm xwb. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces xyov yog ua li cas, hnov zoo yam li leej twg rho tib nplawg rau Paj Nplej ob sab ko taw. Thaum ntawd ces ua rau Paj Nplej cia li zaum ntua rau hauv av. Paj Nplej twb sib sib zog hu thiab qw kom Nyiaj Keeb cia li los pab nws no, tiam sis mas Nyiaj Keeb cia li tsis hnov li lawm thiab. Ces cov me nyuam poj ntxoog ntawd ces luag nrov hiv hiv lawm xwb, tsuas pom hais tias lawv cev tes los mus de cov nqaij uas qha nyob rau puag saum tsuas ntxaij saud coj los mus noj mas nrov nplij nplij nploj nploj li ntag. Lub sij hawm ntawd Paj Nplej ntsub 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 los nws sawv tsis tau li. Ces txawm pom ib tug me nyuam poj ntxoog muab tshais nqaij ntawd noj noj tag nrho ces nws txawm ncaj qha los rau tom Paj Nplej. Ces nws txawm hais rau Paj Nplej hais tias, Pog, los kuv tuav koj tes peb mus. Nws tuav kiag Paj Nplej sab tes xwb ces ua rau Paj Nplej txawm cia li looj hlias tam sim ntawd lawm. Tib lub sij hawm ntawd xwb twb ntev tsawv, Nyiaj Keeb mloog mloog ua cas ntsiag twb to xwb. Ab, niag pog laus no ua cas yuav mus ntev tag npaum li no ne? Twb hais tias mus tsuag tsuag tuaj wb ua teb no ua cas yuav ntsiag twb to lawm xwb? Yog nws ua dab tsi lawm ne? Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li xav zoj, Ub, tsis tau lauj, tsam ib ntsis ho mus teeb meem lawm thiab. Thaum no Nyiaj Keeb thiaj li txawm muab rab hlau ntawd tso plhuav tseg. Nyiaj Keeb thiaj li txawm nrov rig los mus txog ntua rau puag nram lub tsev teb saib zoj no, ub, ua li cas Nyiaj Keeb tus poj niam los mus vau ntawm ib sab qhov rooj ntawd nws sab sab thiab nws twb tsaus muag lawm, ua pa suj soom lawm xwb. Ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm los mus diaj diaj thiab los mus tsa tsa tib pliag ntev zog, ces Nyiaj Keeb tus poj niam mam li hnov thiab xeev rov qab los. Ces nws sab sab nws ua tsis tau pa li lawm. Nws txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Koj txiv, sab kuv dhau li lawm os. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm nug hais tias, Koj niam, yog ua li cas rau koj es koj thiaj li zoo li no? Thaum ntawd Nyiaj Keeb tus poj niam txawm qhia hais tias, Koj txiv, kuv los txog ntawm no ces xyov yog ua li cas txawm hnov mob tib teg ntawm kuv ob sab kav hlaub tuaj ces kuv cia li vau ntiag rau ntawm no ces kuv cia li tsis nco qab li lawm xwb. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm coj kiag Nyiaj Keeb tus poj niam coj los mus pw kiag rau hauv lub tsev teb ntawm lub txaj ntawd. Ces Nyiaj Keeb thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob foob tag nrho rau thiab, ua tsuag tsuag ib tais diaj khawv koob los mus rau Nyiaj Keeb tus poj niam haus tag nrho. Los ua li cas nws haus tag los nws yeej sab sab li qhov ntawd. Nws pw ces yeej pw looj hlias li lawm xwb, tiam sis thaum koj diaj thiab koj hu no ces nws thiaj li mam tsim dheev los thiab teb koj thiab. Tiam sis feem ntau lawm ces nws yeej yog hais tias pw looj hlias lawm xwb. Hnub ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, Ub, koj niam, koj sab sab li no ntshe kuv yuav ev koj mus tsev pob. Nyiaj Keeb tus poj niam txawm cheem zoj hais tias, Koj txiv, kav liam puas chawj, no rau puag nram tsev tseem tshuav deb heev li thiab ces tsam no los twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces cia tag kis kaj ntug es wb mam li mus. Ces thaum ntawd Nyiaj Keeb nkawd txawm nyob rau puag pem teb nkawd txawm tsis los tsev ces ub, ua cas tsaus ntuj zus Nyiaj Keeb tus poj niam sab lawm zuj zus xwb. Tib pliag zoj ntawd Nyiaj Keeb twb ua khawv koob kho thiab pab Nyiaj Keeb tus poj niam npaum li cas los zoo yam li nws yeej pab tsis tau nws tus poj niam li. Zoo yam li luag hais yus khawb yus nraub qaum ces khawb tsis raug. Ua ua txog ntua thaum tsaus ntuj ntais ntawd xwb, ua zeem neeg tsis tshua tseeb ntawd xwb ces Nyiaj Keeb tus poj niam txoj sia tu nrho tam sim ntawd. Nyiaj Keeb tus poj niam uas yog Paj Nplej tuag lawm tiag tiag lauj. Zaum no ua rau Nyiaj Keeb mob siab chim siab heev li. Yog leej twg ua li cas rau nws tus poj niam, ua li cas nws tus poj niam ho zoo li no lawm thiab? Ces Nyiaj Keeb txawm puag nws tus poj niam quaj quaj sab hauv tsev. Ua li cas tib lub sij hawm thaum tsaus ntuj kiag ntawd xwb, ces txawm hnov ib tug hais kiag sab nraum zoov tuaj rau Nyiaj Keeb hais tias, Txiv hlob, koj tsis txhob quaj lawm. Tus uas koj tab tom puag rawv ntawm ko twb tsis yog koj tus poj niam, koj tsis ntseeg koj sim ua tib zoo saib me. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm ras dheev tau, Nyiaj Keeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, Koj yog leej twg? Koj tuaj dab tsi rau ntawm koj? Txawm hnov tus sab nraud teb ntua hais tias, Yog kuv xwb txiv hlob, kuv yog Tub Xov na. Ces ub, Nyiaj Keeb mam li paub hais tias, Ub, yog tus tsov dub ntawd xwb los sav. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm tig hlo mus saib zoo zoo rau tus poj niam no, ub, ua li cas nws tus poj niam txawm txawv txawv, lub ntsej muag txawm cia li txoom txoom, ho zoo yam li yog ib lub ntsej muag txiv neej lawm xwb. Ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm muab nws tus poj niam tso plhuav pw rau ntawd, Nyiaj Keeb thiaj li mam sawv tsees saib zoj, Ub, tsis tau lauj, tus no yog tib tug niag txiv neej dab tsi txawv txawv zoo yam li yog tib tug niag txiv neej pub thawj xwb. Ua li cas es nws ho los ua li no thiab? Thaum ntawd kiag xwb ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm tso plhuav tawm plaws rau sab nraum zoov saib zoj no ua ciav tus tsov dub nyob rau puag tom tog tsev ob lub qhov muag liab ploog. Thaum ntawd kiag ces Nyiaj Keeb thiaj li hais kiag rau tus tsov dub hais tias, Ua li cas me tub, koj ho paub hais tias tus no tsis yog koj niam hlob thiab? Thaum ntawd ces Nyiaj Keeb yeej paub hais tias tus tsov dub no nws yog ib tug tsov zoo rau Nyiaj Keeb lawm. Nyiaj Keeb pab tau nws ces nws los mus pauj Nyiaj Keeb lub txiaj lub ntsig lawm xwb. Tus tsov dub ntawd txawm nyooj lawg ib suab, nws txawm hais lus rau Nyiaj Keeb tiam sis mas mloog xwb ces yeej nrov tsis tshua meej no na, tsuas yog hais tias yus daus ntau no xwb os. Nws txawm nrov hais lus nrov mlig mlaug tiam sis mas nws hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Tiag tiag ces niam hlob ces twb raug peb tug me nyuam poj ntxoog cab nrog lawv mus lawm nawb. Tus ntawm ko yog lawv mus ntes tau ib nyuag pub thawj coj los mus hloov lawm xwb. Lub sij hawm ntawd kiag ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm nug thiab hais rau yawg Xov hais tias, Ua li me tub Xov, yog li no koj puas paub hais tias peb tug me nyuam poj ntxoog ntawd coj koj tus niam hlob mus rau qhov twg lawm, thiab lawv yuav coj koj tus niam hlob mus ua dab tsi? Thaum ntawd Xov thiaj li txawm teb ntua thiab qhia rau Nyiaj Keeb hais tias, Txiv hlob Nyiaj Keeb, nyob li ntawd ua peb tug me nyuam poj ntxoog ntawd ces twb yog hais tias lawv cab thiab lawv coj niam hlob mus rau lawv tus tswv xwb os. Lawv tus yawg ntawd lub npe hu ua yawg Vaj Ntxuam no, mas nws yog ib tug tsov ntxhuav loj heev li no txiv hlob na. Thaum ntawd kiag xwb ces Nyiaj Keeb npau taws heev li, Nyiaj Keeb thiaj li hais kiag rau tus tsov dub uas yog Tub Xov ntawd hais tias, Me Tub Xov, yog li ntawd koj ces tsuag tsuag, koj cia li coj kuv kev wb mus raws koj niam hlob tam sim no seb ua li cas cov nyuag ntawm no yuav xav thab plaub ua luaj li tseem los thab raug kuv lawm thiab. Zaum no mas yog kuv raws tau mas kuv yuav tsis tseg lawv kiag li ntag lauj. Thaum ntawd kiag xwb ces Tub Xov txawm teb ntua hais tias, Ua li ntawd los mas txiv hlob, yog li ntawd koj ces koj nce los caij rau saum kuv xub qwb no, es kuv mam li coj koj wb kev mus, wb thiaj yuav mus raws cuag. Nyiaj Keeb thiaj li txawm nrawm nrooj, thaum ntawd tus tsov thiaj li txhos caug ntua rau hauv av pliab zog. Nyiaj Keeb thiaj li caij kiag tus tsov dub ntawd ntag, tus tsov dub thiaj li txawm sawv tsees. Ces tus tsov dub thiab Nyiaj Keeb nkawd thiaj li muab hauv kev raws kiag paj nplej qab mus lawm ntag no na. Nyob li ntawd ua tus tsov dub nws yog ib tug tsov xwb, ces cov neeg taw poj ntxoog ntawd mus txog qhov twg los nws thiaj li pom qab kev, nws thiaj li coj Nyiaj Keeb taug nraim txoj qub kev ntawd mus lawm. Lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb thiab tus tsov dub nkawd mus mus ib tag hmo ces nkawd kuj txawm mus deb heev li lawm thiab. Nrog tus tsov ntawm no mus mas mus sai heev li, ces nkawd kuj txawm los mus txog rau ib lub hav zoov loj loj tag zog. Thaum ntawd mas hnov ib tug ntxhiab tsw txawv txawv thiab tsw tsw phem lawm no na. Thaum ntawd kiag xwb ces tus tsov dub uas yog Tub Xov ntawd txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Ub txiv hlob, ua li cas yuav hnov ib tug ntxhiab tsw txawv txawv li no? Mas ntshe yog luag tos wb kev lawm lauj, yuav tsum tau ceev faj thiab ne txiv hlob na. Thaum ntawd Nyiaj Keeb txawm teb ntua hais tias, Ua li ntawd los mas me Tub Xov, txhob poob siab. Ua ciav nkawd nyuam qhuav mus zoj li ob lub quaj tsev xwb, txawm tshwm plaws tib tug txiv tsov nplooj suab loj heev li, nkag nav zam zis tsuj av mas nrov pig poog tom nkawd hauv ntej los lawm xwb. Tiam sis mas tus tsov nplooj suab ntawm no nws yog ib tug tsov qus xwb no na. Tiam sis ho yog ib tug tsov uas raug tus yawg Vaj Ntxuam ntawm no nws siv khawv koob tag rau lawm thiab. Ces ua rau tus tsov nplooj suab ntawd yog yawg Vaj Ntxuam ib tug tub qhe lawm xwb. Nkag nav qhov muag liab ploog puag tod los. Thaum ntawd kiag xwb ces tus tsov dub thiaj li txawm hais kiag rau Nyiaj Keeb hais tias, Txiv hlob, koj nqis, kuv yuav mus nrog tus nyuag ntsej muag ntawd tawm tsam tso. Thaum ntawd kiag xwb ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm nqis plhuav. Thaum no thiaj li txawm pom dheev tus tsov dub tib plhaw txawb ntua rau puag tom ntej zog tod qhov chaw ua nyuag tiaj tsawv. Txawm pom tus tsov nplooj suab thiab tus tsov dub nkawd mas sib zam zis xwb. Thaum no tus tsov nplooj suab ya loo tuaj, tus tsov nplooj suab dub ntawd thiaj li tib tab sab puag nram no mus cuag nkaus thiab ntag. Nkawd ob tug ntawd sib mos mas muaj ceem sib muaj ceem nrov mi mi mloog mloog xwb. Tib pliag zog li ntawd ces tus tsov dub uas yog tus tsov dub nplooj suab uas nws muaj kab txaij txaij ib yam tus tsov nplooj suab thiab ntag, tus ntawd thiaj li txawm tau muab tus tsov nplooj suab daj thiab liab ntawd tom tuag rau ntawd lawm. Lub sij hawm ntawd kiag Nyiaj Keeb thiaj li nrawm nrooj los mus txog ntua rau ntawd. Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag rau tus tsov dub ntawd hais tias, Ub, me tub Xov, koj kuj yog ib tug uas muaj zoo txuj kawg li thiab lauj. Raws li kuv saib mas koj twb tsis yog ib tug tsov qus tom hav zoov los sav, koj yog ib tug tsov neeg xwb. Yog ua li cas koj ho tsis txi los yog neeg es koj ho yuav ua tsov li no xwb os me tub? Thaum Nyiaj Keeb nug kiag li ntawd mus rau tus tub Xov ntawd, yog li no ces Xov txawm teb rau Nyiaj Keeb hais tias, Yog los mas txiv hlob, tiag tiag kuv los yeej yog ib tug tib neeg zoo ib yam li koj thiab. Tiam sis yav ntuj puag thaum ub tau ntev heev li los lawm, muab suav kiag mas tej zaum lub sij hawm no kuv twb nyob los mus tau 30 lub xyoos lawm. Tiam sis vim kuv yog ib tug tsov xwb, kuv lub cev thiaj li tsis txawj laus li. Lub sij hawm caij nyoog ntawd kuv mus kawm tau ib teg txuj ci uas yog ib teg txuj ci txia los ua tsov, thiab kuv kuj tseem kawm tau txuj ci ntau yam ntau tsav los ntawm kuv tus xib fwb thiab. Tiam sis lub sij hawm no kuv yog tsov ces kuv twb siv tsis tau kuv cov txuj ci ntawd li lawm. Twb yog lub sij hawm ntawd kuv siv pob tawb coj los mus looj kuv lub taub hau, ces kuv mam li txia ua tsov xwb. Kuv ob tug kaus uas rho daws ntawm kuv lub qhov ncauj no ces kuj txawm yog kuv ob rab chais xwb ntag. Ob rab chais ntawd no mas yog ob rab chais tooj uas ntse heev li. Tiam sis lub sij hawm thaum kuv siv kuv zaj khawv koob ntawd ces kuv tsis ua zoo saib, kuv txawm ua yuam kev, yog li no lub ntuj thiaj li rau txim rau kuv zoo li no lawm xwb. Kuv thiaj li txia tsis tau thiab yeem siv tsis tau los yog kuv lub cev tib neeg lawm. Tom qab lub sij hawm thaum kuv paub hais tias kuv zoo li no lawm, ces kuv thiaj li muab hau kev mus nrhiav kuv tus xib fwb. Tiam sis thaum kuv mus nrhiav txog ntawm kuv tus xib fwb qhov chaw nyob, ces kuv tus xib fwb twb tuag lawm thiab. Lub sij hawm ntawd kuv chim siab heev li vim tsis muaj leej twg yuav pab tau kuv lawm. Ces kuv thiaj li ua ib siab los mus tsev. Kuv txawm los mus txog ntua rau ntawm ib lub laj roob, ces kuj txawm pom muaj ib tug nyuj tuag tshaib tshaib kuv plab thiab. Kuv thiaj li xav hais tias tshaib plab tag npaum li no tsis tau noj ib yam dab tsi li, ces cia kuv ho los mus noj me ntsis ntawd kom kuv tsau plab tso kuv mam li muaj hau kev rov qab los mus no. Kuv tsis nco qab saib vim hais tias Hmoob twb tuaj caws phom tag rau tus nyuj ntawd lawm thiab. Tsis paub hais tias ua li tus nyuj ntawd yog tus tsov dab tsi los mus tos los yog mas li. Thaum kuv los mus noj xwb ces tos nco ces tib tag nkig nkuav ntawm kuv pob tw lawm xwb. Yog li no thiaj li ua rau kuv sab heev li. Thaum ntawd cov Hmoob los kuj tuaj raws kuv tua thiab, tiam sis mas twb yog kuv tseem muaj zog, ces kuv thiaj li khiav dim hla dhau ntawm lub roob ntawd los mus. Kuv mus mus ces kuv kuj txawm yog hais tias hmoov phem thiab, kuv txawm los mus ntsib ib tug tsov liab, tiam sis mas tus tsov liab ntawd nws me zog kuv lawm. Tus tsov liab ntawd tseem los mus tawm tsam kuv thiab ua rau kuv twb yuav luag tuag rau nws tes. Tiam sis mas zoo hais tias kuv ho muaj txuj ci khawv koob, lub sij hawm ntawd los kuv kuj tseem nco kuv cov khawv koob zoo thiab. Yog li no kuv thiaj li muab tus tsov liab ntawd tua tuag lawm xwb. Ces sab kuv dhau li kuv los tshaib plab heev li. Xav tsis txog hais tias lub sij hawm ntawd kuv txawm nkag nkag los kuv thiaj li tau los ntsib koj. Yog tsis muaj koj ces kuv yeej tuag li lawm os txiv hlob. Lub sij hawm thaum uas Xov muab nws zaj keeb kwm thiab muab nws zaj dab neeg ntawd piav qhia tsuag tsuag tag nrho rau Nyiaj Keeb mloog tag nrho, ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais rau Xov hais tias, Ub, me tub, yog hais tias muaj tseeb li koj hais tiag no, koj tsis txhob txhawj, cia kuv mam li pab koj saib kuv pab puas tau koj na. Xov txawm teb ntua rau Nyiaj Keeb hais tias, Ua li ntawd os txiv hlob. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Xov txawm txhos caug ntua. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txav zog rau ntawm Xov lub taub hau, Nyiaj Keeb thiaj li txheev kiag nws ib zaj khawv koob tag nrho rau hauv nws lub xib teg. Nyiaj Keeb thiaj li txawm teb npug no ua cas nrov phooj no xwb, tus tsov quaj ib suab nrov mauj no. Nyiaj Keeb saib zoj ua cas tsis hle thiab, txheev kiag ib zaj khawv koob ntxiv, rov peb npuaj nrov phooj no ces ua rau tus tsov ces quaj nrov mli mlaug xwb os. Nqaij ces sib xab xeeb tag li lawm, yog nqaij thiab yog txha lawm xwb tsis tau lawm lauj. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag rau tus tsov dub uas yog Xov ntawd hais tias, Ub, me tub Xov, tam sim no mas ntshe yuav pab tsis tau koj lawm vim hais tias koj nqaij xab xeeb thawm tag lawm. Yog hais tias kuv ua ntau ces koj kawg tuag xwb. Ces cia ua li no lauj, tam sim no wb mus pab kom tau koj niam hlob los tso, kuv mam li nrhiav lub tswv yim los mus daws seb ua li pab puas yuav tau koj lawm xwb. Lub sij hawm ntawd kiag xwb tus tsov dub txawm teb hais tias, Ua li ntawd os txiv hlob. Thaum ntawd kiag xwb ces Nyiaj Keeb txawm tib plhaw caij kiag rau saum tus tsov, nkawd ob leeg thiaj li txawm raws nraim txoj kev ntawd mus lawm thiab. Mus mus twb yuav kaj ntug lawm. Thaum ntawd ces nkawd kuj txawm mus txog ntua rau hauv ib lub qab tsuas, lub qab tsua ntawd mas tsuas paub hais tias tsw kub hnyiab ntxiag xwb no na. Thaum ntawd kiag xwb ces tus tsov dub ntawd txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Txiv hlob, kuv saib mas tus yawg Vaj Ntxuam ntawd yuav tsum coj niam hlob los tso rau hauv no lawm xwb xwb li ntag. Lub qab tsua ntawd no yeej yuav tsum yog ib qho chaw uas lawv los mus nyob lawm. Ua li cas nyuam qhuav hais kiag li ntawd xwb ua cas txawm siv pom dheev tib tug tsov ntxhuav mas loj tsis loj na. Ua cas nws txawm siv nyob rau puag saum lub hauv tsua siab siab puag saum ub lawm. Nws nqov rau saum ntuj mas nrov tsis nrov, nws nqov kiag peb suab ntxhi lawg xwb. Ua li cas mloog zoj nov nrhiav thiab nqov zom pes zawv puag pem roob los mus. Thaum ntawd los mus tshwm plaws tib pab mas mas coob tsis coob no na. Lub sij hawm ntawd kiag xwb tus tsov dub thiaj li txawm hais kiag rau Nyiaj Keeb hais tias, Txiv hlob, tam sim no ces yawg Vaj Ntxuam ces twb muab tub qhe tuaj lawm lauj. Wb yuav tsum tau nrog lawv tawm tsam, yog hais tias wb tawm tsam lawv tuag tag thiab wb muaj yeej lawm mas wb thiaj yuav nrhiav tau niam hlob. Nyiaj Keeb thiaj li tib plhaw saum tus tsov lub nraub qaum los txawb ntua rau hauv av no rho kiag Nyiaj Keeb rab ris khawv koob los tuav rawv rau ntawm tes. Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag rau tub Xov hais tias, Tsis txhob poob siab kiag li me tub Xov, pab nyuag no xwb cia kuv mam li qhia cai rau lawv kiag. Thaum ntawd mas tsuas paub hais tias pab mas ntawd mas los mus ncig yeev nkawd lawm xwb. Nyiaj Keeb thiaj li hais kiag rau cov mas ntawd hais tias, Nej cov ntsej muag ntawd ne, ua li cas nej ho yuav ua li no rau kuv tus poj niam? Zaum no kuv tuaj txog lawm mas kuv yeej yuav tsis tseg nej ib tug twg txoj sia kiag li ntag. Pab mas dub ntawd mas tsuas paub hais tias quaj ua qhov ncauj mas tsuas paub hais tias tsuas ncauj loj tsis loj, quaj ncauj ces nrog zis nplaim, li nplaig yaim nplaig mas nrov nplij nplog xwb ntag. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm rho nws rab ris khawv koob tuab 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 ntau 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 ntau. Tus tsov dub los kuj los mus nrog Nyiaj Keeb tawm tsam pab mas dub ntawd thiab. Thaum no ntau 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 kaj ntug txoog ntawm qhov muag lawm ntag. Ces nkawd ob leeg thiaj li txawm muab pab mas dub ntawd tua tuag tag nrho, tshuav kiag ob tug lawm xwb. Ob tug mas dub ntawd yog ob tug loj tshaj ntawm pab ntawd, saib zoj ua tsis tau lauj. Ob tug mas dub ntawd thiaj tso sa ntws khiav kiag thim rov qab. Lub sij hawm ntawd kiag xwb nkawd thiaj li ntsia zoj rau puag saum huab tsua no ua cas twb tsis pom tus txiv tsov ntxhuav liab liab puag saud lawm thiab. Thaum ntawd kiag xwb Nyiaj Keeb thiaj li yuav raws ob tug mas ntawd qab mus, tiam sis ua ciav txawm no ib lub suab hu kiag puag pem lub qab tsua tuaj, Nyiaj Keeb thiaj li txawm nres dheev. Yog nws tus poj niam lub suab lawm tiag. Tag kis ntawd mas yeej tseem pom kev tsis tshua tseeb thiab no na, nyuam qhuav yog thaum uas pom kev txooj me ntsis ntawd xwb. Nyiaj Keeb thiaj li txawm mloog zoj nkag nav los mus rau puag pem lub qhov tsua. Ua ciav zoo yam li Nyiaj Keeb tus poj niam raug dab tsi los mus muab pov qhov ncauj, es nws siv siv zog nti thiab siv siv zog hais lus los hais tsis tau, pheej ua ub iam ub iam li ntawd. Nyiaj Keeb maj mam mloog mloog lub suab ntawd ua ciav nyob rau puag tim ib kis zeb tsaus tsaus. Nyiaj Keeb mam li saib no ua ciav txawm pom ob tug me nyuam poj ntxoog mas cev ob sab tes los mus pos rawv Nyiaj Keeb tus poj niam qhov ncauj, thiab tsis tas li ntawd los ib leeg yeej tuav rawv Nyiaj Keeb tus poj niam ob sab tes, mas ua rau Nyiaj Keeb tus poj niam uas yog Paj Nplej mas nti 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 tsis tau kiag li. Thaum no Nyiaj Keeb npau taws, Nyiaj Keeb thiaj li thau lub nrab riam cuam si tib tag liab ploog mus nrov poog rau tid ua rau ob tug me nyuam poj ntxoog mas tsuas paub hais tias thaw plhawv nrov pig poog rau pem. Nyiaj Keeb thaij teeg nthua hauv lub qab tsua hauv mas ua rau qab tsua mas cog qis txoog xwb ntag. Neb ob tug me nyuam poj ntxoog ntawm ko neb xav thov tuag lawm los puas yog? Zaum no mas neb yuav tsum pom xwb xwb li ntag lauj. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ua ciav pom peb tug me nyuam poj ntxoog ntawd, ob tug mas nws yeej tuav rawv Paj Nplej no na, ho ib tug nyob rau pem ntej zog. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces peb tug me nyuam poj ntxoog ntawd thiaj li tib sab tawm plaws tuaj txog ntua tshwm plaws rau puag nram lub ncauj qhov. Tiam sis lub sij hawm ntawd xwb ces tus tsov dub thiaj li ya ntxiag los mus tib tag ntsiab nkaus mos ntho ib tug me nyuam poj ntxoog lawm. Tus tsov dub thiaj li txawm muab tus me nyuam poj ntxoog ntawd dua tsuj tsuj ua rau tus me nyuam poj ntxoog ntawd ces ntuag tag, tuaj kiag rau ntawm chaw, ob tug me nyuam poj ntxoog khiav dim plaws rau puag nram hav khaub lawm xwb. Lub sij hawm ntawd kiag Nyiaj Keeb thiaj li ncaj qha txog ntua rau ntawm Paj Nplej ces saib Paj Nplej sab heev li. Nyiaj Keeb thiaj li tom kiag nws tus ntiv tes to ntshua txheev kiag ib zaj khawv koob los mus twb nkaus tib tag so kiag rau ntawm Nyiaj Keeb tus poj niam taub pliag tag nrho. Thaum ntawd ua rau Paj Nplej lub cev cia li ntog nphawm Nyiaj Keeb puag kiag. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li foob kiag ib zaj khawv koob txhawb kiag rau nws tus poj niam tag nrho thiab. Nyiaj Keeb thiaj li txawm puag kiag Paj Nplej los mus txog ntua rau ntawm ncauj qhov. Ob, lub sij hawm ntawd Paj Nplej sab heev li lauj. Ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag rau tus tsov dub ntawd hais tias, Me tub Xov, tam sim no koj niam hlob sab heev li ces wb yuav tau so ntawm no ib pliag zoj tso. Ib chim yog hais tias koj niam hlob Xeev thiab nws no rov qab los lawm no ces peb mam li muab hau kev tawm ntawm lub qhov tsua no mus lauj. Tus tsov txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas txiv hlob. Tiam sis mas nws teb tib lub niag suab tsov nrov meow meow no xwb. Lub sij hawm ntawd kiag xwb twb nyob nyob pom kev lawm ces Paj Nplej thiaj li mam hnov thiab Xeev los. Rua kiag nws lub qhov muag saib zoj no, ua ciav Nyiaj Keeb nyob rau ntawm ib sab, sawv tsees ces qawm liag Nyiaj Keeb lub sij hawm ntawd lawm xwb. Ua lub kua muag ces ntws si xwb, Koj txiv pab kuv thiab, kuv ntshai dhau li. Nyiaj Keeb thiaj li hais rau Paj Nplej hais tias, Koj niam txhob poob siab, kuv twb pab tau koj lawm. Kuv yeej yuav tsum tsis cia leej twg los txeeb tau koj ntawm kuv mus kiag li. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm nug rau Paj Nplej hais tias, Koj niam, koj sim qhia rau kuv seb yog ua li cas thiaj li zoo li no. Thaum ntawd kiag xwb Paj Nplej thiaj li txawm qhia rau Nyiaj Keeb hais tias, Koj txiv, lub sij hawm thaum kuv hais koj tag kuv los txog rau puag nram lub tsev teb kuv qhib qhov rooj ces ua ciav txawm muaj peb tug me nyuam poj ntxoog tab tom muab wb cov nqaij kauv noj. Yog li no tos kuv nco xwb ces zoo yam leej twg rho tib nplawg rau kuv ob sab ko taw, cia li ua rau kuv zaum ntua rau hauv av ces kuv txawm cia li sawv tsis tau, qw los cia li qw tsis nrov, koj cia li tsis hnov kuv hu koj li lawm. Ces muaj ib tug me nyuam poj ntxoog txawm los tuav kiag kuv sab tes thiab hais rau kuv hais tias, Pog, mus peb mus lam. Kuv nco ces kuv cia li hnov qab hlias li lawm xwb, kuv cia li tsis paub tom ntej tom qab li lawm. Lub sij hawm thaum nws qhia tag nrho li ntawd rau Nyiaj Keeb, Nyiaj Keeb thiaj li txawm npau taws vog, Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag hais tias, Ua li cas pab nyuag no wb twb tsis tau thab lawv kiag li, lawv haj tseem yuav xav los mus thab wb thiab ne? Cia kom koj zoo tso koj niam, kuv mam li muab hauv kev tuaj qhia cai rau pab nyuag ntawm no seb. Ces lub caij lub nyoog sij hawm ntawd xwb Paj Nplej twb hnov los thiab nws twb muaj zog me ntsis lawm. Thaum ntawd kiag xwb ces lawv thiaj li rov qab los mus txog ntua rau puag nram lub tsev teb. Thaum ntawd kiag xwb ces Nyiaj Keeb nkawd thiaj li los mus saib zoj rau hauv lub tsev teb no, ua ciav tus niag uas nyob rau hauv lub tsev teb ces txawm yog ib tug pub thawj ntag. Tus niag pub thawj ntawd twb laus tsis tsawv, plhu twb txoov txoov lawm thiab. Lub sij hawm ntawd tsis paub tias xyov yog tus pub thawj no yog pab poj ntxoog ntawd mus coj qhov twg los li. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum zoo li ntawd kiag xwb Nyiaj Keeb thiaj li txawm nug kiag rau tus tsov dub hais tias, Me tub Xov, ua li koj puas paub hais tias tus nyuag tib neeg ntawm no, tus nyuag pub thawj no, es pab nyuag poj ntxoog ntawd mus coj qhov twg los thiab? Thaum ntawd tus tsov dub los co co taub hau xwb hais tias nws tsis paub. Ces ua kaj ntug lawm thiab pom kev lawm lauj, tsam ib ntsis ces ho muaj neeg tuaj ces nws ho yuav pom, nws ho yuav ceeb yuav ntshai. Thaum ntawd kiag xwb ces Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag rau tus tsov dub hais tias, Ua li no na me tub na, tam sim no los pom kev lawm ces koj rov qab na. Koj suav ntsoov os, txog ntua rau lub hli xiab 15 tom ntej no lub hli ntsa ntsa, ces koj tuaj ntsib kuv nyob rau ntawm daim teb no. Kuv muaj txuj ci dab tsi thiab muaj lub tswv yim li cas, kuv mam li siv tag nrho los pab koj seb pab cawm puas tau koj na. Es koj rov qab nco qab ntsoov li kuv hais xwb los mas, hnub ntawd ces los cuag kom tau kuv. Thaum ntawd kiag xwb ces tus tsov dub txawm teb ntua hais tias, Ua li ntawd txiv hlob, kaj ntug lawm thiab tsam ib ntsis ces muaj neeg tuaj neeg ho yuav pom neeg ho yuav ceeb yuav ntshai, ces kuv mus lawm nawb. Thaum hais tag nrho li ntawd xwb ces tus tsov dub txawm khiav ob peb sab, ua ko tw mas sua yim tib tug niag dub nciab txej nraug khav mus ploj rau puag tom ntug teb lawm xwb. Lub sij hawm thaum tus tsov dub twb mus ploj lawm, ces Paj Nplej thiaj li txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Koj txiv, tus tsov dub ntawd no ces txawm yog tus tsov dub koj hais rau kuv ntag los? Yog ua li cas kuv mloog zoo yam li nws hais lus Hmoob thiab, tiam sis zoo yam li nws twb hais tsis meej li, yog ua li cas es koj ho paub? Thaum ntawd Nyiaj Keeb txawm teb rau Paj Nplej hais tias, Koj niam, yog kawg, tus ntawm no nws lub npe hu ua Tub Xov no, mas nws kuj yog ib tug tib neeg thiab no raws li nws hais. Tiam sis vim hais tias nws ua txhaum rau nws cov khawv koob nrab lawm, nws thiaj li thim thiab tig tsis tau los mus yog nws lub cev tib neeg lawm xwb. Tej lus uas nws hais ntawd kuv to taub kawg vim hais tias kuv yog ib tug neeg txawj txuj lawm. Yog no nrog dab nrog tsov tham los kuv yeej tham tau. Tsuas yog koj es koj thiaj li tsis paub xwb os koj niam, vim koj tsis yog ib tug neeg muaj txuj ci. Thaum ntawd Paj Nplej txawm teb hais tias, Zoo los mas koj txiv, tiam sis nyob li ntawd nyuag pub thawj ntawm no ne es wb yuav ua li cas thiaj li yuav zoo? Nyiaj Keeb txawm hais rau Paj Nplej hais tias, Koj niam, tam sim no mas wb tsis txhob kov tsis txhob chwv nws kiag li nawb. Wb kav tsij nrawm nrooj mus kom txog rau puag nram zos mam li tshaj xov seb ua li puas muaj neeg ploj qhov twg kom lawv tuaj saib seb ua li puas yog lawv li neeg xwb. Thaum Nyiaj Keeb hais tag li ntawd ces nkawd thiaj li txawm muab hau kev los txog rau puag nram zos. Nyiaj Keeb thiaj li mam los mus tshaj tawm rau qhov txhia chaw thiab xa xov mus rau txhua txhua lub zos. Thaum no nyob rau puag nram ib lub zos pub thawj uas mus ntawm Nyiaj Keeb lawv lub zos no mus li ib tav su kev thiab. Lawv ib tug txiv tsev nyob rau hauv lub zos lub sij hawm ntawd mas mus pla hav zoov, ces txawm cia li tsis pom los tsev txawm cia li ploj li lawm xwb. Yog li no cov pub thawj ntawd txawm ntshai ces cov pub thawj ntawd thiaj li txawm tuaj txog rau ntawm Nyiaj Keeb lawv lub zos. Nyiaj Keeb nkawd thiaj li coj tuaj txog rau ntawm nkawd daim teb tuaj saib ces ua ciav txawm yog lawv tus yawg, uas txawm yog lawv tus txiv tsev pub thawj ntawd tiag lauj. Cov pub thawj ntawd thiaj li quaj quaj ces lawv thiaj li tau muab lawv tus neeg ntawd kwv rov qab mus tsev coj mus ua dab ua qhua thiab coj mus pov tseg lawm xwb. Thaum ntawd kuj yog hais tias cov pub thawj ntawd npau taws kawg li thiab. Ua li cas nyob nyob lam cia li muaj ib pab poj ntxoog ib pab tsov no los ua li ntawd rau lawv. Ua li cas ho tsis tom leej twg tiam sis ho los mus tom kiag lawv cov neeg thiab. Pub thawj mas yog ib co uas txawj txawj txuj txawj txawj khawv koob kawg nkaus li thiab. Thiab lawv yog ib co uas thaum lawv chim rau leej twg lawm mas lawv xav muab tus ntawd tua pov tseg kom tau xwb xwb li no na. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb tus yawg pub thawj uas tuag no nws muaj ob tug tij laug, uas yog ob tug tij laug hlob mas ob tug tij laug hlob ntawd ib tug mas tsis tshua txawj luaj twg, tiam sis tus tij laug hlob kiag ntawd mas nws txawj txawj txuj ci tshaj plaws li no na. Nws thiaj li txawm hais kiag rau pab kwv tij pub thawj ntawd hais tias li no na, tam sim no mas pab poj ntxoog ntawd no ua phem rau peb cov neeg lawm mas kuv yuav tsis tso lawv tseg li, kuv yuav tsum muab qhia cai kom tau rau lawv xwb xwb li ntag, mas kuv yuav tawm rooj mus nrhiav pab poj ntxoog ntawm no lawm. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb tus kwv uas yau tus tij ntawd thiaj li hais kiag hais tias ua li no xwb los mas tij laug, tam sim no ces tuag tsis tuag lawm wb tus kwv twb tuag lawm ces wb cia li muab hau kev mus raws saib raws puas tau xwb, yog hais tias raws tau, wb muab rhuav tshem kom tu noob nrho seb. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ib kwv tij pub thawj no thiaj li sawv tsees nqa tau lawv nkawd tej pes twj tua dab pes twj khawv koob ntawd tuaj tag nrho ib leeg khuam rawv ib lub hnab. Nkawd ntoo ob lub kaus mom, yog cov kaus mom xyoob tiam sis mas ho tshwm ib yav niag taub hau uas tshwm cov niag plaub hau rau saud thiab. Ces nkawd txawm cia li taug kev thiab raws cov poj ntxoog thiab tus tsov ntawd qab tuaj mus lawm. Tiag tiag mas tus tsov ntawm no yog ib tug tsov ntxhuav, nws lub npe hu ua Vaj Ntxuam no. Tus yawg Vaj Ntxuam ntawm no nws muaj peb tug me nyuam poj ntxoog nrog nws xwb, tiam sis mas nws yeej tsis muaj ib tug tsov nrog nws kiag li no no, nws nyob tib tug twm zeej xwb. Tiam sis mas nws txawj ib zaj khawv koob, zaj khawv koob ntawd mas yog ib zaj khawv koob uas muaj tsab peev xwm txib tau lwm tus ua hauj lwm rau yus. Yog tias tus yawg Vaj Ntxuam no mus txog rau tej lub roob lub hav twg, yog tias muaj dab muaj tsov, tus yawg Vaj Ntxuam no muaj peev xwm siv nws zaj khawv koob ntawd kom lwm tus tuaj pab nws thiab ua hauj lwm rau nws. Yog li lub sij hawm thaum uas Nyiaj Keeb nkawd mus raws tau es muaj cov mas coob coob li ntawd, ces twb yog cov mas ntawd raug yawg Vaj Ntxuam cov txuj ci khawv koob, yawg Vaj Ntxuam ua tus txib lawv tuaj tawm tsam thiab tua Nyiaj Keeb nkawd xwb. Thaum ntawd yawg Vaj Ntxuam paub hais tias tawm tsam mus txuas ntxiv los ntshe yeej yuav tsum sab dawb xwb xwb li ces kav liam puam chawj mus lawm xwb lauj. Qhov uas yawg Vaj Ntxuam txhob txwm los mus tos thiab coj Nyiaj Keeb tus poj niam uas yog Paj Nplej mus li ntawd, qhov ib mas Paj Nplej kuj yog ib tug uas laus lawm thiab tiam sis nws yeej tseem zoo nkauj, tes taw ces pham npoob puv npo xwb. Qhov ib yog qhov no, qhov ob los yog tus yawg Vaj Ntxuam no xav los mus sim seb ua li tus Nyiaj Keeb no ho yuav heev npaum li cas thiab, ua li cas lawv ho yuav mus cav tus Nyiaj Keeb no ua luaj li. Yog li no nws yeej tsis xav txog qhov hais tias yuav muab Nyiaj Keeb tua pov tseg kom tau, nws thiaj li zam rau Nyiaj Keeb ces nws thiaj li khiav mus lawm xwb. Nyiaj Keeb kuj yog ib tug uas npau taws thiab chim rau tus yawg Vaj Ntxuav no kawg, tiam sis mas Nyiaj Keeb kuj chim tsis npaum li cov pub thawj. Ob tug yawg pub thawj ntawd mas thiaj li yog ob tug uas chim tiag tiag. Ces ob tug yawg pub thawj ntawd thiaj li muab hau kev tuaj nrhiav tawm tsam thiab tua yawg Vaj Ntxuav lawm xwb. Ces nyob qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. Peb mam li soj qab taug lw mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu tshiab tom ntej no. Tseem yuav yog ib ntu uas tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.